Petang rahina sané sampun langkung, sampun titiang mriki tur sampun bebaosan nika sampun nemu gelang. Nah, raris sané mangkin niki titiang nglanturang mangkin nunas mangda prasida lédang, nah alit kekalih puniki muasda puput maalaki rabi, kénten nggih. Indik papandikan saking keluarga saking kauh sampun sida titiang cawis, sampun sida titiang sagra, rikanjekan bebaosan pangaptinnyané jagi pacang nunas kadi titiang madrebéna alit. Yén tuah dadi pinunas iwak selaku bendésa, selaku keluarga, selesaikan dengan komunikasi yang baik. Ya, komunikasi yang baik, ajak kurenané, yén kasalang ajak somah. Ya, biar tidak ada seperti semboyan, habis manis sepah dibuang. Impet sampun, umpami dongongin nénten nggih, ucapan dalam doa, ngiring mangda taler madasarkan antuk pasuakan. Ampunang nyén tunggal di jalan pianak titiang. Ya sampun keketus riki, yan yastun sampun keketus, jangan lupa, tetep ingetken nggih. Mangkin sampun jagi kerangingan ring désa adat, jani sampun nggih dados krama désa adat Pohsanten. Nami I Putu Yadi Anggrawan. Bertepuk tangan sareng Bujangga Ayu Putu Priyodahari. Jam 1 kirang 20 menit titiang sahkan. Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih, suksma.